Ministériu Edukasaun seidauk iha desizaun finál ba kompañia ne'ebé abandona projetu konstrusaun eskola Kafe no 5 de Maio Becora besik tinan tolu ona. Projetu konstrusaun eskola Kafe iha munisípiu Ainaro, Likisá, no eskola sekundáriu 5 de Maio Becora, ne'ebé mak kompañia abandona tinan tolu ona, to'o agora Ministériu Edukasaun seidauk iha desizaun finál ba kompañia sira-ne'e. Tuir Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, Ministériu Edukasaun sei kontinua halo avaliasaun ba kompañia sira-nia kontratu, hafoin bele halo desizaun. Loos duni konstrusaun eskola Kafe Likisá, konstrusaun eskola Kafe Ainaro, i nune'e mós eskola 5 de Maio, ne'e iha prosesu ke Ministériu halo hela revizaun ba, deskulpa, halo hela avaliasaun ba sira-nia kontratu sira-ne'e, i legalmente ita sei haree katak será que kompañia sira-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona. Husi sira-nia kontratu, persentajen hira mak la'o ona ne'e, sira preenxe kritériu ka lae. Se lae, tuir lei aprovizionamentu katak, aprovizionamentu sei halo fila fali prosesu ida, nune'e karik bele atribui fali kontratu ne'e, la'ós ba fali retender, por ezemplu, kompañia balu bele manán fali, para atu bele hala'o kontinua konstrusaun ne'e. Sin, senáriu aat liu katak ida ne'ebé mak ita haree nia persentajen mínimu tebetebes, karik senáriu aat liu katak tenke hapara kontratu ne'e i retender ba fali kompañia seluk mak bele manán atu bele halo kontinua servisu ne'e. Mas nafatin ha'u dehan katak ida-ne'e, ita tenke halo bazeia ba lei aprovizionamentu, nune'e mós regulamentu sira ne'ebé mak iha. Maioria projetu 2024 nian ne'e kuaze konklui ona. Por volta de 50 e tal salas de aulas, i agora iha prosesu sira ne'ebé mak 2025, maibé ami garante katak 2025 mós projetu por volta de 14 projetus ne'ebé maka oras ne'e daudaun em andamento, maioria sira bele hotu ona. I pelumenus sira la hotu liu, maibé pelumenus bele preenxe be 80% i iha 2026 ita kuaze tama de'it ba retensaun. Projetu konstrusaun Kafe iha munisípiu Ainaro, Likisá no Eskola Sekundáriu 5 de Maio Becora hahú kedas iha tinan 2022, iha tempu oitavu governu, maibé to'o agora seidauk finaliza tanba kompañia abandona hela. Lamberto da Silva, GMN.